katulad kas may sa atumataya adi makapayag pa puso na't nasugay ayasin ti aw-awa aga awanen iragsa kinataksang kasa mas lebanon di peta agapu kinaya naulpit na ranggas timpay kaniya tenga ibay-ibay pinanawang mo eko'y marigrida ay asin at tupay pusok ti mairorong daksang ka sa kataawan mga item anam naman agapukinay naulpit na ranggas timpay mo kaniya kay aming nagbuybuya, kinupandya. Tenga tibay-bay pinanawang da'y marigrida ay asin at tupay pusok di mairong daksang ka sa kataawan man lang tiden anam naman agapukinaya naulpit na ranggas timpay mo kaniya agapukinaya naulpit na ranggas